Halo, balik lagi di Wawang Channel. Di kesempatan kali ini kita akan bahas seputar Twitter atau aplikasi X, yaitu cara masuk ke akun Twitter yang lupa email, lupa nomor, lupa nama pengguna dan lupa kata sandi. Caranya sangat mudah sekali. Langkah pertama, kita masuk terlebih dahulu ke aplikasi Chrome. Pastikan kalian sudah install aplikasi Chrome. Jika kalian belum install aplikasi Chrome, maka tutorial ini tidak berlaku. Jika kalian sudah install aplikasi Chrome, lanjut ke pembahasan. Pada halaman utama Chrome, kita pilih titik 3, kemudian pilih setelan, lalu pilih pengelola sandi. Maka di sini semua data akun akan terlihat, akun apa saja yang sudah pernah kita buat akan tersimpan di sini. Kalau kita lupa sandi atau nama pengguna, kita tinggal masuk ke sini untuk menyalin nama pengguna dan sandinya. Oke, balik ke pembahasan. Di sini kita akan cari akun Twitter, maka pada kolom pencarian kita ketik saja Twitter. Maka di sini kita akan menemukan jumlah akun Twitter yang pernah kita buat, kita tinggal masuk aja untuk melihat akun. Nanti kita tinggal salin saja nama pengguna dan sandinya untuk login di aplikasi Twitternya. Buat contoh, aku akan login ke akun Twitter yang ini, kita tinggal salin saja nama pengguna di sini. Kemudian kita tempelkan di aplikasi Twitternya. Lalu kita pilih berikutnya. Langkah berikutnya, kita salin sandinya. Atau jika kita ingin mengintip sandinya juga bisa dengan tap di sini. Oke, setelah berhasil disalin, kita tempel langsung di aplikasi Twitternya. Lalu pilih masuk. Oke, kita sudah berhasil login di aplikasi X. Nah, cara ini hanya berlaku jika sudah pernah menginstal aplikasi Chrome dan sudah pernah menjalankan aplikasi Chrome tersebut. Sebenarnya kita bisa saja masuk ke akun Google untuk melihat data akun apa saja yang tersimpan di sana. Tapi cara itu sedikit agak rumit. Oke, jadi begitulah cara login ke akun Twitter yang lupa nama pengguna dan lupa kata sandinya. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat.